Kwira na soro bwatiro ni ogukumanya buna nigo obonyabi bwabeire bugachaka bene eli ogukora obutumiki bw'ebinyegwa byogotindia kora omurobere yo no mokonyi bw'omugambi ase sublocation ya Getare yogotoka ase sub county ya Manga ime county ya Nyamira nigo baba gwikirana ase nka yomusubati Alice Kerani ase baba koitera chingara chirita chimisano naemo nemerongo etano kurege tindi nigo kiaberege kurwego gochia ase abaingi ase omokonyi bw'omugambi yabagakweneke buna nigo obunyabio bwachakire bene nabo igo yoratokekane na mamochayo nabegakwimokerigwa egetambukero egetindi Abana ese kenyureke Kenya gitu iga gotoro somo chibokoro yokoro kunga Alice Kerani oyo beire bwa yetriga yo tatigikire nyomba kombate cy'abantu basirite kale usako na korosia marwa yasari abana baite kenyoruga abo twamwanga tuyasarire kenyureke na abande ese sublocation yanenga bona mangana ntabito yakora kira rituko because serikali yakane and nturuji bindago kole abana baite kegori gitu beire okobwatu kirengaki ogoika manga na ndo ira na immediately na ndo be kamarwa bono nekitwa mwire ngagoika tukore gasi asale paka atame kurwese kenyoreke amarwa ya abana baito banyure paka basuguna ni chimboto na ndi turi koranga mpa chikotware chi family chi gochugose